Oke, halo Mas Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Dani Haris Channel. Dan di video saya kali ini, saya bakal unboxing barang lagi ya kawan. Ini di dalamnya adalah Aerofin dan stiker ya. Saya pesan dari Honda Cengkareng, kotanya kota Depok ya. Cukup lama sih ini paketan datang ya, sekitar 4 hari dari Jawa sana, Depok ke Kalimantan Timur. Jadi barang ini belum saya buka ya, padahal datangnya udah sekitar 2 hari yang lalu. Mari aja langsung kita buka teman-teman. Kita buka ya. Oke, jadi stikernya ternyata kayak gini. Ini original ya dari Honda, spare partnya nih. Pantes harganya agak lumayan sob, ini sekitar 100 ribuan gitu harganya. Dan ini ada quality check ya, dan approve. Nah, di sini ada stiker. Ini yang sebetulnya untuk tipe matte black ya, alias black matte yang hitam dop itu, tapi saya bakal pasang di seber saya. Ini 250 RR nya, tulisannya lebih gede dan tebel gitu. Ini untuk alis depannya, ini belakangnya nanti saya bakal tempel di motor saya. Ada stiker ABS juga di sini. Saya tempel nanti, padahal motor saya nggak ABS ya. Ini dua ya sob, dia kanan kiri itu satu-satu tuh. Ini satu. Kita pinggirin dulu. Dan yang satu lagi ini adalah winglet. Kosong ya isinya, udah kita pinggirin. Oh maaf, saya tadi keliru sebut winglet, ini adalah Aerofin kawan. Jadi ini Honda Genuine Accessories. Jadi ini aksesoris asli dari Honda ya, dari AHM, tapi dijual terpisah gitu. Di sini ada tulisan RR juga nih. Tuh. Langsung aja kita buka ya kawan. Saya juga penasaran. Oke, jadi di sini dapat manual booknya untuk pemasangannya ya ini. Tuh. Ini tutorial pemasangannya ada di sini. Untuk seber 250 RR dipasang di bagian yang ada tulisannya RR ya. Dan ini menurut saya sih bahannya bagus banget ya sob. Apa karena ini genuine dari Honda jadi bagus banget barangnya asli. Dia kayak ada motif-motif karbonnya gitu, dan di sini ada tulisan RR tuh. Keren banget ya, ini asli sih. Jadi buat kalian yang mau ikutan beli, silahkan aja cek deskripsi video ini ya, saya sertakan link Tokopedia di situ. Kita juga dapat untuk ngelap, jadi ini 70% etil alkohol. Saya juga nggak tahu, ini mungkin untuk mengelap ya, supaya bagian yang akan ditempel itu benar-benar bersih. Dan di sini ada stiker 250 RR, tapi yang ini kecil. Nanti saya bakal pasang yang gede yang di sana tadi. Dan mungkin ini saya pasang di belakang ya, kayaknya keren nih kalau dipasang di bagian belakang sob. Oke, siap. Jadi kita buka yang stikernya sekarang ya. Di sininya pun ada itu ya sob, segelnya ya tuh, biar nggak bisa dibuka gitu. Ini sih mantep banget sih menurutku. Ini ada tulisan LH, berarti ini sebelah kiri ya. Kita buka yang kiri aja ya sob, karena yang sebelah kanan juga pastinya nggak jauh berbeda dengan yang ini. Di sini ada tulisan pertama, ada Torter by Wire, Honda BS. Terus di sini ada Honda juga. Di sini ada Honda emblem, CBR. Di sini ada CBR juga. Saya juga kurang tahu ini bagian mana. Oke, jadi seperti ini ya ternyata stikernya. Keren sekali. Dan ini tuh stikernya dia kayak timbul gitu sob, kayak
nimbul tebel gitu stikernya, jadi enggak stiker yang abal-abal. Jadi kita lepas satu, coba. Ups, terlepas kan, hati kan. Oh ternyata dia tempelan kan, jadi nggak usah kita lepas ya. Kita lihat aja secara dekat. Ini dia. Jadi dia stikernya tuh kayak stiker yang tebel gitu, bukan stiker abal-abal. Ini tulisan 250 RR nya juga keren banget, beda banget sama yang tempel di motor saya sekarang. Tebel dia. Dan oke, mungkin cukup sekian aja unboxing saya kali ini. Jadi saya bakal sedikit ngasih tahu kalian ya sob, kalau di tempat toko yang saya beli ini dia banyak sekali menjual barang-barang original dari Honda ya. Saya tidak di endorse atau di promosi sama sekali, tapi buat kalian yang punya motor Honda, toko itu recommended banget sih buat kalian yang mau beli spare part original dari Honda gitu. Jadi buat kalian yang pengen lihat-lihat dulu barang apa yang bisa kalian beli di sana yang original Honda pastinya, kalian bisa langsung cek deskripsi video ini ya. Di situ sudah saya sertakan link Tokopedia-nya dan kalian bisa melihat katalognya di tokonya. Itu original dan harganya menurut saya sih cukup terjangkau banget sob. Oke, jadi cukup sekian aja video unboxing saya kali ini. Terima kasih buat kalian semua yang udah nonton dan jangan lupa untuk subscribe ya. Karena subscribe itu mudah dan dukung saya untuk mencapai 100.000 subscriber. Oke, terima kasih buat kalian semua yang udah nonton. Jangan lupa juga untuk di follow Instagram saya ya, @dani_fabulous. Dan buat kalian yang mau di follow back shop, syaratnya gampang banget. Kalian tinggal follow Instagram saya dan subscribe channel saya, terus DM ya, nanti saya follow back. Dan buat kalian juga yang punya pertanyaan, kalian bisa nanya langsung di DM Instagram ya, saya akan balas di sana. Oke, terima kasih semua yang udah nonton. Jangan lupa like video ini jika kalian suka. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.